Maaih maanc zuov jienv, yaac mv dungx zuov lauh, daaih sienx kaux Yesu. Ziouv Yesu laengz nyei waac ninh za'gengh ei jienv zoux. Haaix dauh za'gengh sienx, wuov dauh za'gengh duqv njoux, wuov dauh za'gengh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv Ging-Sou baengh zaqc hnangv naaiv njaaux. Mbuo ih hnoi mbuo lomh nzoih souv jienv naaiv bun mbuo jangx taux mbuo ganh, mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv yaac oix zuqc zuotc naaiv yietc youz nyei nyungc zeiv. Oix zuqc goux jienv ganh nyei sienx fim taux nqa'haav laai wuov norm hnoi mbuo dangx qiex. Ih zanc mbuo zoux norm พิธี naaiv, maiv zeiz gorngv daaih fungx ninh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh, ninh dangx qiex ninh lingh wuonh, ninh wuonh mbaeqv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mbuo daaih liuc leiz ninh nyei se, Ziouv Yesu laengz jienv gorngv, haaix dauh sienx ninh aqv, Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac aqv, Ziouv Yesu ganh nyei waac aqv. Aeqv, taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc, naaiv yietc youz caux dauh dauh mienh dongh daic mingh ziex cin hnyangx nyei aengx nangh daaih. Naaiv se Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo Tin-Hungh laengz nyei waac zien nyei. Yietc youz naaiv ninh mingh caux Tin-Hungh yiem douc, yiem jienv wuov orn-lorqc wingx ndaangc, zuov Ziouv Yesu daaih ninh aengx nangh daaih. Mbuo mv deix yietc zungv souv jienv naaiv nyei mienh, mbuo maiv gaengh jiex seix, mv baac mbuo maaih norm hnoi mbuo haih jiex seix. Se gorngv Ziouv Yesu daaih ndaangc mbuo maiv gaengh jiex seix ninh daaih nor, mbuo ziouc naaic bangc nangh mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mbuo nyei sin tiuv benx lingh sin, benx dongh wuov yietc liuz maiv daic nyei sin. Ging-Sou hnangv naaic njaaux. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih gapv jienv yiem naaiv, mbuo tengx naaiv yietc youz biopv ninh nyei sei. Nor yie oix bun mbuo dongh maiv gaengh sienx nyei fai sienx nyei maaih deix corc maiv gaengh bieqc hnyouv wuov deix. Yie haiz maaih deix mienh gorngv wuov Yesu mienh doqc haic, gorngv yie zoux fin-saeng nor mv baac zoi la'bieiv zoi nie haih bun janx-daic nyanc nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Yie oix porv mengh bun meih mbuo muangx. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh nyei se yiem naaiv Tin Deic Douh da'3 zaang 19 yiemc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Mbuo nyei sienx fim yiem Ging-Sou, mbuo ei Ging-Sou yaac sienx Ging-Sou nyei waac. Naaiv Tin Deic Douh da'3 zaang 19 yiemc. Naaiv se Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam nyei waac oc. Hnangv naaiv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam, Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx mingh benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nie aqv. Tin-Hungh longc nie zeix mbuo baamh mienh. Tin-Hungh longc nie zeix daaih, maiv bun mbuo baamh mienh daic. Aa^ndam Haawaa Tin-Hungh zeix daaih daauh dangh se dunh yunh nyei, weic zuqc Tin-Hungh ziux ninh nyei fangx zeiv zeix daaih, maiv bun daic. Mv baac Tin-Hungh zeix i diuh ndiangx daaih weic i zungh ndiangx yiem wuov huingx mbu'ndongx maaih zungh nyanc liuz daic, maaih zungh nyanc liuz aeqv, yietc liuz maiv haih daic. Mv baac Saadaan daaih nduov Aa^ndam, Haawaa, nqa'haav Haawaa zuqc nduov liuz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz daic, Saadaan gorngv nyanc liuz maiv daic, nyanc liuz hnangv Tin-Hungh. Hnangv naaic laaix naaiv norm gorn-baengx Haawaa mangc gaax diuh ndiangx nyei biouv ninh gaeqv daaih nyanc liuz. Yiem naaic daaih ninh mbuo yaac mv duqv yiem E^nden Huingx aqv. Zuqc Tin-Hungh zunc cuotv mingh. Yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic daaih yietc zungv mbuo benx Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun, mbuo maaih ninh nyei nziaamv-fei, mbuo mouz dauh mienh benx zuiz-mienh. Mbuo mouz dauh mienh cingx daaih oix zuqc daic. Hnangv naaic daic mingh nyei ziangh hoc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, aengx benx nzunc nie aqv. Aa^ndam Haawaa zuqc Tin-Hungh zioux liuz, mbuo yietc zungv benx ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv, mbuo yietc zungv yaac oix zuqc zioux fih hnangv nyei. Mbuo yietc zungv souv jienv naaiv maaih deix mingh ndaangc mingh nqa'haav. Gorngv ตายตามคิว nor se gox deix mingh ndaangc, lunx wuov deix nqa'haav. Gorngv mv zeiz ตายตามคิว nor, daaih la'guaih daic nor maaih deix lunx nyei yaac mingh mi'aqv. Naaiv se benx mouz dauh mienh oix zuqc daic. Mv baac ih hnoi mbuo liuc leiz daaih mbuo zoux nyei พิธี longc nie, yietc dauh zorqv deix nie hietv. Ih zanc naaiv mbuo ทันสมัย deix norm ziangh hoc nor mbuo maaih nie. Jangx Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc nie zeix mbuo baamh mienh daaih. Hnangv naaic, taux guei seix nyei ziangh hoc, mbuo zoux norm พิธี se ei jienv Ging-Sou gorngv hnangv yietc youz nyei se fai mbuo nyei yietc zungv dauh dauh souv naaiv mbuo benx nie. Ih zanc mbuo maaih lingh wuonh yiem mbuo nyei sin, mbuo maaih maengc. Mv baac taux mbuo dangx qiex nor, mbuo sin daaih zuqc jaauv njiec ndau, oix zuqc biopv njiec ndau, mv zeiz gorngv jaauv, oix zuqc biopv njiec ndau benx nie. Hnangv naaic oix bun bieqc hnyouv gorngv mbuo lomh nzoih yietc dauh nanv deix naaiv mv zeiz gorngv bun ninh nyanc, mv zeiz bun yietc youz nyanc. Mbuo mv bieqc hnyouv deix maaih deix mv gaengh sienx fai sienx wuov deix. Naaiv mbuo zoux nyungc zeiv se mbuo hnamv haic ninh. Ninh guei seix mi'aqv, mbuo lomh nzoih caux jienv juangc jienv maaih buonc biopv ninh. Dauh dauh bieqc hnyouv oc. Mbuo juangc jienv naaiv mv zeiz zoi bun ninh nyanc, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Aeqv, mbuo lomh nzoih zoux norm พิธี se bun cing gorngv mbuo dauh dauh hnamv haic ninh, bun mbuo dauh dauh maaih suonc fai maaih buonc biopv ninh nyei sei hnangv nor oc. Hnangv naaic ih zanc lomh nzoih mbuo dauh dauh maaih nie nanv jienv yaac yie tov deix biangh. Mbuo nyei ziangh maengc hnangv biangh naaiv. Naaiv mbuo nyungc zeiv naaiv, kuv jang cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, mbuo lunx nyei ziangh hoc hnangv biangh nor nzueic. Dorn yaac nzueic, sieqv yaac nzueic. Mv baac gox jienv mingh hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyaux jienv mingh. Liuz dangh taux ziangh hoc zinh naaic kou nqaai nzengc mi'aqv. Njien-youh zinh ndaangc yietc dauh nzueic gau, ziangh duqv nzueic gau, mv baac gox jienv mingh, nyaux jienv mingh liuz taux ziangh hoc oix zuqc guei seix, ziux mbuo nyei hnyangx-jeiv beiv taux biangh. Yiem douc baav naaiv lungh ndiev hnangv. Mbuo jangx jienv mbuo yiem naaiv lungh ndiev douc baav, hnangv ndorm muangx liuz Ging-Sou mbuo zuqc longc, mbuo zuqc jangx jienv, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc, zoux bun doix-dangc nyei, lorz Tin-Hungh yaac lorz mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, muangx Tin-Hungh nyei waac longc jienv haic. Ndorm nyei Ging-Sou tov meih mbuo jangx jienv dorh mingh longc oc. Naaiv ih zanc mbuo lomh nzoih caux jienv oix biopv naaiv njien-youh nyei sei, mv baac naaiv norm ziangh hoc tov meih mbuo henv deix nyei mienh bungx, maaih deix baeng jienv hlang liuz mbuo bungx ninh nyei sei njiec ndaangc liuz mbuo cingx daaih bungx ninh la'haaix njiec weic juangc jienv tengx ninh biopv ninh sei oc.